Shalom. Panohod makimisa datadabaino. Spirit recovery for Jenny Lasimbang. Healing prayer for Joshua Jess Riven. Spirit recovery for Adriel Azaya Aaron Sibius. Sambayang datadabaino nagi. Obiton toko. Sambayang mentoko hidasan di Victoria Engku. Matthew Dangatil. Special intention lagi untuk kehidasan di Elis Surdov, Jessica Dangatil, Johan Tati. Oviton toko naki isambayang natadabayno okaduduvo di Monjilin di Simon alias Angelin, Robert Jomiji Kinsil, Bernadette Kiluk Dompok, Peter Polo, Emmanuel Cristo Mojikon, Silverius Golingay, Henny alias Joseph Anthony Labangka, Doris Liu, Anthony alias Thomas Lonoy Labangka, Stephen Chiniti, Freddy Boyong, Gordon Freddy Boyong, David Law, Caroline S. Binting, Hardy Henry Mansa, Emily Jombin Siap, Maurice Chitamil, Clifford Maurice, Winston Wilson Abel, Eugene Lido Mojinol, Fridentiana Komili Kolinsing, Veronica Kunihing, Gofre Puvok, Rafael Benedict Puvok, Stella Puvok, Roland Puvok, Helen Hoivin Lijanggun, Benedict Puvok Dulani, Terence Thomas George Matthew, 13 tahun the anniversary pada hari ini. Emmanuel Maluda, Rita Bicinin Makajin, Joan Monica Maluda, Christine Alexander Maluda, Gianul Malambai, Maria Binjanim Tivat, Edithia Ling, Peter Wang Meng Oi, Marinus Paul Gianul, Teresa Koini Bungihan, Savyavi Koduduvo Itapui do Pemohyongan. Id ngan di tamal, om di tanak, om di spiritu tabitua. I gracia di Tuhan Yesus Kristus datako, omi ko ginabahan di kiningan, omi ko pisan di spiritu tabitua, miyampay no Diezo sa viavi. Tapi na ingabi,
Kano mga kundodoso ngabi dito ko, kapapoton na dito ko sandi do mamalamay di katapatan tahom lati tabitwa. Mga kunso, day di kinaingan tabakas, day di su ay tapinay ngabi. Do nakpamidaw so koso, id pamusaban ngabi ko, id boss ngabi ko. Idunu inay man ko. Idunu iaw ko ng asan damimang. Maza da hasa ko. Maza da hasa ko. Maza da hasa ko tagaso koso. Itinopogi damakinsianzo di Mary. Iobitwa pointi hombus hahangay. Sabiavi ditasab sang tingavi. Diesu tapinay ngavi. Do sumambayang montok dago, day di Tuhan kiningan datoko. Kikosyanan na dadi datoko, ikiningan tabakas, mamohiyong dadoso, ngabi datoko, magawid datoko, did kaposizon sa ladjul. Amen. Tuhan kosyanay no. Tuhan kosyanay no. Kristus kosyanay no. Kristus kosyanay no. Tuhan kosyanay no. Kano sumambayang. Oy kiningan tabakas kozo tabinsianan kozo. Kanangay kozo no do papoyvad mantadagay o sabiabi kalatan moy do awan taban id pamusavan tinan panogi. Mamagusa si koy na da id kapibasan do ginavo. Di konunong ngavi i diaw. Maza di Tuhan Jesus Kristus sa tanakno, imamamasi mamalinta miyampay diyaw. Idi kapisan di Espiritu tabitwa, kiningan montok so hihinaid, ay so kapupuson. Amen. Pambasan mantadibuk na kabahan. Untuk pibabasan paimiso o isoy bao da sabiavi sodop ngano kapintanga do manangkus ditong kuson toy daw do sido. Misibo manta di syurga ngavi, manta ditikon laja don laja, tuminindak ibos no tabakas kozo, tuminindak de di tanga do tana, nokum i mananangot tagalang. Poingovit di ponunu au mihos simbanan, miaga do ilang tataom, miningkakat isido o minamanu di vinon miampay kapatason, minangama isido di tavan, nga poingimpaw ma di tana. Tumoy da atampasi, mantas sa viavi kosusan, itanaknu ngavi. Isa viavi vinangun, poingimoso, de ponuno ngavi, insan povagu, poin vagu koso, do poin todo, ikododo vodi. Poin hunggung dihusap, doy hono igavun, iidnombo haid iwaig, no kito atana totu do minimbuhay, ida tagang duminadi, do iso vasan ay so kantop. Ihisut masakop no po, magana totomo, numohikan di hongon nu, isa viavi tinaw di binapas sumabong. Potiangog mintong do iditi kosunduvan ngavi, miaga isyoho do kuda ngavi, do idpaon pakakatapan, guminudong isyoho, miaga do tananak ngavi kambing biri-biri, huminoso do kasa no ngavi, oy Tuhan, papagabas Diyoho.
Ibos di Tuhan. Ondomono iko'y masan ngavi noiman di Tuhan. Hosono di Tuhan, hoso okasan daw. Boso osabiavi kalaja daw ko'y masan, konsikono dengan tobitwa daw. Pondo sono, iginabo, imogium di Tuhan. Pinadas disido isabiavi, say itana dioho. Ibusak talus kozo, di tanak kusay ngavi dioho. Pinuan disido humabus, i Israel, miampay piyok amas. Itinaw ngavi daw nopo, nga aiso i, natu idovi. Tu nontodonon disido, ibos tobitwa daw, inatak disido, dedi Abraham supu daw. Dadi, novit disido humabus, ituhun ngavi daw, miampay kandasan. Inongopihi daw, miampay gisak ngavi, do kandasan. Toy mo husok no dedi bos inatanom i Diosu. Kano manampasi do kaduduvo ngavi Diosu. I Tuhan miampai Diosu. Pembahasan mentadia bal tabasi tabitua sinuat di Luk. Sinususan di Jesus i moki ki iya nga vidao do isok bo vihan kokomoy di kogunan do sumambayang mengampusan au insan humungkang ginavo. Kiva songuhun membibisala isok kakadazan tonini kadisido do minabos i au onok di kiningan aiso kapantangan mentok do tuhun ngavi. Id kakadazan ponogi di do kiva songuhun tondu napatazan savo imiguguhi do disido mabos. Mimang zo do katuhidan mentad diaw do humavan di gagutku. Ahay disido do au minonoy mo. Nga ahay po di pobos no isido do daw sondi. Ay so dati do konokan ku di kiningan. Ay so do kapantangan ku montok na tuhun. Nga do miguguhi i di zosido do menguntingaw dego. Do mo siti menak so diti tondu napatazan savo do kapatutan ngavi do sido do totopot. Tunung au nga sumonsog may so sido do miguguhi o manusa dego kisom do kapatazon. O minobos i Tuhan koy hoko i do nunuboson di membibisala au o tuhid. Tadi au dinangku bion di kiningan o katuhidan do oiman do di nopihi daw i huma do disido do tadaw sodop sundung ima do papahay disido do menakadai diho. Mamadandi zo diezu bion mai disido do oiman
o katuhidan da diho iman da sisikap nga untuk mikot tanak da Tuhun. O kito naku isido do kiva katumbazan da tanak. Ia bal tabasi di Tuhan. Tapi na ikaw ngabi. Ibos bito at daw bay no. No nuan toko do bovihan. Kokomoy do sanguhun mambibis sala au atuhid. Ingkuo iti mambibis sala do nakapiuman do ipokyanuan di sanguhun tondo na patazan savo. Miguguhi do disido do makiano do katuhidan. Manta disido do humavan di gagut daw. Na di papakita do toko tapi na ikaw ngabi. Paingkuo sundungi ma do au osizan iti mambibisala au otuhid. Do kiningan ay sa kapantangan do Tuhun nga tawin na padi minanak disido do kapatutan uma di tondo na patazan savo. Nadi mentok na toko ibos na kiningan nagi papoyho ang papoyngat kumada toko. Kagunan do sumambayang mangumpusan au insan humungkang kinavo. Nadi megadi bovihan ipinatak kumada toko mungkin ababasan montok da situasi tayo mambibisala au otuhid situasi disido na po nga nababasan disido minanak tayo tawin na po nga pinapahogos minanak ono pinakyano di sanguhun tondo na patazan do savo. Na di montok na toko kapasizan na toko agumuy abazan na toko na kita daw mimangos sumambayang na toko. Kapiuman toko do penting ko sa iti sambayang nga samono sangyan do kabaza toko di miyaga ko sa do au osimba isambayang toko. At agakan toko nangku do kahansanan kumadikiningan. Kiba na gidi samono do patay-patay zo sumambayang kadiho. Kabino ko zo mintong da do pasimbanan tay ko kavahyan Tuhun man daw sambayangay. Katapi sangyan do ay sa do katutuko tay ko ay sa do kavahyan kasimbanan nadidayhon no toko do kibadi penguatan do toko teko kita mempersoalkan Tuhan sama ada makinongaw nangku ikiningan di sembayang do toko teko au. Nadi mega ditondo na patazan do sabo miguguhi. Engka toko nagi dumpangan do kiningan na po nga ikamazon do sabi bitoko na po nga nunu ikamazon do makiukut teko pangamis mokiano. Jadi ibos kiningan papaingat do ko do tadabay no kibada do katabazan do ginavo do sumambayang am tamay mahumansan kumada kiningan sabab ikiningan okon ko au kinongon ni sambayang do ko kalati isido nga mintong isido di usaha do toko nagi ano ipokyanuan do toko. Mungkin iti apokyanuan do toko katapi montok do kiningan au dati sesuai teka au kabasa idmata disido. Jadi kanono tumihambus do pemusahawan do toko
At tumbasan to ko ng kudakiningan, pabinoko sa id sambayang to ko, id kapasizon na to ko, sangyan do, aw ano, teko, aw otuhuk, i pakinuan na to ko. Narikano no, tayo mo to ko, i kiningan, i Jesus, day midya day karistia tabito aditi. Sabab isido, no, i kalati, tamoy mo damanak, nuno i sasuai montok tay sa isa datakaw. Azo ko na Tuhan kiningan do sabi bibinangon, tumazano ko bosyano, nakotoy mo sikoy dilo tita kon sa diyaw, tuvaditana om kaladya dohongon nga bidatinaw tuhun. Dumadima iti montok dagay di loti do kaposizon. Azo ko na Tuhan kiningan do sabi bibinangon, tumazano ko bosyano, nakotoy mo sikoy dihing anggur takon sa diyaw. Tubadi gubas anggurom kaladya dohongon nga bidatinaw tuhun, dumadima iti ditinumon do kasunubanan sa. Imang sambayang ay tapinay ngavi, daw kahubukan ku am dia sungavi, otoy monodado di kiningan itama tabakas. Intong miyampay ka nangan, sumambayang sikoy oy Tuhan, day ditak ngavi, kahubukan ita kondayti, do mamalamay id katapatan tahom lati, di kinadaan di tanakno. Mamantang sa Canada di miyampay kapatakan, sandi tobing ginavo. Maza di Kristus Tuhan sa. I Tuhan miyampay di Yesu, poin sa vato o ginavo ngavi di Yesu. Kanamanak daw ka pa ng katahuadan nga vida di Tuhan kiningan datako. Totoo tapot daw katunod atuid iti kaladyaza kapamasisan sa. Tamoy mo idambono po damanak diyaw daw ka pa ng katahuadan nga vi. Oy Tuhan tama tabitwa. Kiningan tabakas ko zo aiso kapupuson. Tu gumininawa ko kozo di pamagunan daw kosyanan no pinaugadan si kay diyaw di mononobus do mamamasi miagadagay do sabi abi konuno nga do sopo moy do kanu ka guminawa idagay
Danunu gininavon no di tanak no. Imaza disay o kabinggi mazan do nakotanduhi zikoy day sontob dinodiaw do tak do maza do momidoso natagak sa id aw kabing gimazan. O mingkano o Tuhan miyampay sabiabi ditasab ngabi sangting ngabi isikoy panogi nga manak diaw do kapunong katahuadan ngabi. Miyaga do id konsikan tagazo mga zo sikoy. Atau tepot obitua ko oy Tuhan, itawud do sabiabi kabituhan. Itinapogi, do di zono do obitua ititak ngabi, sumambayang sikoy, maza do papasondot di spiritu no da ditingabi miaga bohobo umatu. Moy do ada dida itingabi, do mentok negay. Di tinan, omza di Tuhan Jesus Kristus sa. Untuk ditimpu dan iman patabuso isido nasaga ko sa do suminuang do idkaon da sandaw. Minagano isido do lauti minanak da kapanong katahuadan ngabi. Minangakib di pinapatak di mokiki iya ngabi daw mos bos. Onuo iti sabiabi ko pangakan na diti. Tu itino itinan ko. Ipatakon may montok Diyoso. Idlahan megadi, ontok na pongo imakan min susadop. Nano disido sasavan o minsan po da minanak, da kapanong katahuadan ngabi. Pinatak disido da di mokiki iya ngabi daw mos bos. Onuo iti sabiabi ko panginom naman taditi. Tuwiti na isasavan di zako. Isa di batos kababago aisok pupuson, ipotungwon may montok Diyosu o montok tagumo. Montok di kapohyangan dodo sungabi. May na iti daid kan daman dago. Ikatapatan tahom lati da katumbazan. Itinapogi do masos ko'y mamalamay di kahandaman di kinapatazon kinatungagan daw. Patakon sa diyaw oy Tuhan ilaw ti da kapasuzon mi sasavan da kapamasuzan. Manak da kapanang katahuadan ngavi do nigitan si ko'y diyaw da kapadan di do bangano o manampuan di diyaw. O huduk ko zo isi ko'y da sumambayang da magi da ditinanom sa di Kristus o timong si ko'y nadadad iso maza de spiritu tabitua. Handa mo oy Tuhan Ecclesia no paintongkop id patatongkop di pamagunan. Amo bito na susido dedi kapunuan da tahwod sa kaday. Sangobian miyampay Francis Pope dagay, John Bishop dagay, Saviavi di Fada ngavi. Handa mo nag-ii tapinay ngavi dagay. Inangokodo idi kahansanan di katungagan sabiabi inapatay pasyanan no. Tay mo no isyo dan inavaw devos no. Pasyanay dagay sabiabi sumambayang sikoy. Miyampay di hahangay tapitwa Mary tinadikiningan. Sancti Joseph Sabado sido. Miyampay di apostol tong bitwa sabiabi sancti. Inakpapon siko diawid po o ompus di umulan ngabi.
Panu si Canada di kabosyan do dumadi do sampai tumungkos nga viday kaposisyon sa lajul. Umangazaw o mambantog diyaw. Maza di tanak no, Jesus Christus. Maza disido om yampay disido om id disido. Oy kiningan tama tavakas idi kapisan di Espiritu tabitwa. Sabi abi kabontugan om kapantangan nga diyaw no. Montok so hihinaid ay so kapupusan. Amen. Dadi pono di mamama si om naug masada ko pangyaan pangkiningan katama sikoy demobos. Tamaza it surga, obitwa na ongano, mikot ok pamalintano, isabno ay manda itana, miaga da ingka na ida isurga. Tako dagay tadaw diti, alo tisa tasasanga daw. Ang pahyongol sikoy da hasa nga vidagay. Miaga dagay da papahyong di santop mamuhasa mavandagay. Ada sikoy upito doy kay basatan nga pagkabaso sikoy no mantantala. Pagkabaso sikoy oy Tuhan sumambayang sikoy damantad poti tikid talat. Patahod no damanak do pibabasan ita daw nga vidagay. Dumaza di sa kaday do kasyanan no. Pagkabas ka na datomoy mo damantad doso. Ang paintampasi mantad sabi abi kasusan ginabo. Damaso sikoy, paingandad di kahansanan na bituahan, di kay katan di mamamasisa. Jesus Christus. Tubuhi pamalintaan ni kuasa sa ikabatugan na po, na diyaw na magkababay no, ang sabihin ay. Oy Tuhan Jesus Christus, iminobos na di apostol nga vino, pibabasan timponon ku Diyosu, pibabasan ku takon ku Diyosu. Ada intong daydo so nga vidagay nga daydi ko tumbasan di eklesia no. Ang katahuad no damanak da sido da pibabasan on pisan i katanudan miyampay hisab no. Imamama si o mamolinta montok so hihinaid ay so kapupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan miyampay Diyosu tamoy mo. Yampay susukan mo. Kana magitatak di tanda do pibabasan. Oy domba di kinaingan, mangidu padidaw sa ngabi di pamagunan, o siya na dagay. Oy domba di kinaingan, mangidu padidaw sa ngabi di pamagunan, o siya na dagay. Oy domba di kinaingan, mangidu padidaw sa ngabi di pamagunan, anuan sikoy do pagkakasan. Intangay idom pa di kiningan. Intangay sido imong idudido so nga vida pamagunan. Obito ano, isontop oho dedi makan min susodop di domba. Oy Tuhan, au sami padan da patut do sumusut di tapku. Ibos nga po ibos. Mingasan may kadudubok. Itinanom sa Hari Kristus. Magkabit at halato ko, hindi ka pasuzon sa lanchyon.
Kano sumambayang. Natagok dititak tabitwa ay Tuhan, manak si kay diyaw do kapanang katahuadan ngavi, amakin siyan do kasyanan no, do mazadi kapatunguan di Espiritu no. Atagoy na da igrasya do kabasyan do idsantab di nasuang di kuasa no pain surga. Mazadi Kristus Tuhan sa. Amen. Katabian, kugumompi di mananabos, sabo di hahangay tabitwa Mary. Daydiyaw pinatak di kiningan, itanak tantay son daw. Daydiyaw pinahansan di Mary, ikatumbasan daw. Miyampay diyaw na dadi Kristus na tuhon. Tabitwa Joseph, daydagay panogi. Pakitanay si di do songhun tama, abito si koy de lahan do kapasuson. Pakianway si koy de grasya, kabinsyanan sinyo, umahigay si koy mantad patitikid talahat. Amen. Ituhan, yang pay Diyazo, ikiningan tabakas membalakat na Diyazo, itama, omitanak, de Espiritu tabitwa. Ugad no pambalo no, iabal tabasi di Tuhan.